Ei, jiex daaih haic mv nzunc mungv, kuv jiex yaac mungv daaih sic tov zic oc, yie mbuo kuv jiex daaih haic luoqc nzong. Daaih sic hnangv nor beiv nzong sieqv gau mbic dien naaiv cuotv lingh duqv duqv shuov daaih nzong beiv celebrate Christmas ei. Jiex daaih linh ndaauv suiv daaih sic yie mbuo naaiv cuotv corc mbu'ziex ei nzong beiv nor cuotv mor naaiv wuov jangx ndau naaiv. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພວກເຈົ້າເຂົ້າໃຈວ່າ Christmas ນີ້ມີຄວາມໝາຍຫຍັງ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຊື້ຂອງໃຫ້ກັນເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ. ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้าในวันนี้ เพราะพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ Welcome. Merry Christmas. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv mienh muoz. Jangx buatc dingh mbiungc liemh maiv daaih gorx ziangh hoc yiem deix, zuqc mbiungc liemh oc, laengz zingh nyei. Baengh orn ndorm yaac hneiv nyei weic jangx taux Yesu cuotv seix nyei hnoi. Yesu cuotv seix nyei hnoi dingc jienv bun mbuo oc. Mv daan hnangv, bun mbuo juangc jienv baaux nzung liuz, mv daan yie mbuo maaih maanc aengx zipv mienh muoz oc. Jiez gorn baaux nzung, corc mbuo mangc jienv faang mingh nyei gu'nguaaic deix nor, mbuo yietc zungv juangc jienv baaux haih deix. Liuz nor mv daan hnangv oc, se gorngv mbuo maaih douc waac fingx fai deix nor, tov mbuo yietc zungv bun daic nyei oc. Liuz nor mbuo haih nzingx mbuo zaangc Tin-Hungh, zuqc Tin-Hungh mbuo yietc zungv ceng nyei hnangv nor. Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh, njoux Ziouv Yesu haaix dauh, Njoux Ziouv Yesu dongh yie Njoux Ziouv, tengx yie mbuo maanc mienh duqv njoux. Ninh dongh ziepc nzaangc zien leiz dongh jauv, dorh yie mbuo mingh faaux tin-dorngh. Tin-Hungh hnamv baamh gen cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei Njoux Dauh Dorn njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh yaac sienx kaux ninh Ziouv, duqv yietc liuz nyei maengc maiv ndortv deic nyuoqc. Mbuo zanc yiem Mbetc^le^hem, mbuo zanc weic jienv maanc zong, Yesu duqv cuotv seix daaih, baamh mienh, ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc maiv ndortv deic nyuoqc. Yiem mbuo mangc Iu-Mienh, yiem ziangh mangc jienv Iu, fin-mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei hungh diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Mbuo zanc yiem Mbetc^le^hem, mbuo zanc weic jienv maanc zong, Yesu duqv cuotv seix daaih, baamh mienh, ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc maiv ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc nyei Ziouv, jienv dorn fin-saeng, mingh taux mbuo Njoux Ziouv, mbuo heuc Yesu. Dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun mingh yaac longc nzengc hnyouv bun. Mbuo zanc yiem Mbetc^le^hem, mbuo zanc weic jienv maanc zong, Yesu duqv Ziouv.